Аҳҭнықалақь аҿы аӡымҩангагақәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ахьымҩаԥгатәхаз аҭыԥқәа ируакуп Аҩардани Гәлиеи рымҩадуқәа реихысырҭа. Араҟа атехника ҷыда ахархәарала адгьыл жны, ибжьысыз аӡымҩангага аарԥшны иҟаҵатәхеит. Ари аҭыԥ аҿы иԥхасҭахаз аӡымҩангага аиҭашьақәыргылара мҩаԥысуеит. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, аремонттә усурақәа иахьа ихыркәшахоит. Иара убас аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуан Арӡынба Инал-иԥеи рымҩадуқәа реихысырҭаҿы. Араҟа аспециалистцәа аус рыдырулон аӡымҩангагеи абылрацәыхьчаратә гидранти. Дара ирҳәеит арҭ аусурақәа рымҩаԥгара азгәаҭан ишыҟаз. Абра аӡымҩангага бжьысны иҟоуп, 150 миллиметра иҟоу. Аҟаҵара уадаҩуп, хәыҷык, аха аҟаҵара ауеит, иҟаҳҵоит ҳәа ҳгәы иаанагоит 2-3 сааҭ рыла. Аӡы цәцон, ауаа аӡы рыҵалон, насгьы гидрант ахаҭа бжьысны иаҟан, спецтехника ҳәа ҳазҿу инеины аӡы рзышьҭыхӡомызт, рмашьынақәа рахь ирызҭаҭәаӡомызт, убри зегь шьақәҳаргылоит, иҟаҳҵоит. Абжьысрақәа шаҟалаз иаҳбеит ҳара хымш раԥхьа, иахьазыҳәан ҳаилацәажәан ҳаҟан водоканал аусуцәеи ҳареи, даргьы нас ҳара ҳҳәеиԥш абас ирымоуп аҭыԥқәа, аӡы аанкылара ахьаҭахыз, ҳаилацәажәан иаанаҳкылеит, ҳаргьы ҳус ҟаҳҵартә еиԥш, даргьы аӡы аанкылара ахьаҭаху дара русгьы инарыгӡартә еиԥш. Ҳәарада, арҽеиратә усурақәа ахьынӡамҩаԥысуа аӡы аганахьала ауааԥсыра ауадаҩрақәа рызцәырҵуеит, еиҳараӡакгьы ашора аныҟоу аамҭазы, аха аӡымҩангагақәа ианаамҭоу ирыгу ирыбзоу ҟаҵамзар, еиҳагьы апроблемақәа рхылҿиаара алшоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.